Ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hăng khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ tơlơi yet lĕ kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta ră anai lu kơ tơlơi rŭng răng ayŏng adơi. Kơ tơlơi plư amăng mơ̆ng ană, tơlơi plư hăng ayŏng adơi, tơlơi plư hăng tơlơi amĭ ama. Yua anŭn mơi pơtă anai, mơguah anai ayŏng adơi ah, abih bang čar kơmar ta brơi ih thâo răng. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk arăng tŭ mă bruă. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk arăng tui ruh kơđi kơ Yuan klin. Anŭn yơh, abih bang bruă hơnai hiư̆m pă, Yuan ñu hiư̆m, Yuan pia ép cơ hội ih. Kiăng pơčŭt dăng ayŏng adơi, pơčŭt dăng amĭ ama, pơčŭt dăng găp djuai anŭn tơpul ta. Yua anŭn ta brơi ta hơdip lŏn ala anai, hiư̆m pă tơlơi hơdip ta, brơi ta thâo răng. Jing hiư̆m pă tơlơi răng, răng lĕ jing pơhmutu jing ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta hmâo tơlơi pơmĭn ta hmâo huĭ ôh. Thâo krăn kơ ta pô. Tơdah ta hơdip ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ta ƀu thâo krăn ta pô hlơi anŭn, ta jrăm čai, mơsĕ ta lĕ dêh. Ta lĕ ta hmâo pơnai ih. Hyu mlam dêh, hyu mlam lĕ ta hmâo apui, tơl čah. Ta hmâo prai. Yua anŭn tơlơi hơdip ta, ta thâo. Hơget lĕ ayŏng adơi đuaĭ čar Mi, yua hơget? Yua hơget ană mơnuih plơi pla ta đuaĭ čar Thái, đuaĭ Campuchia? Yua kơ Yuan ta đuaĭ. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ pơdrŏng sah, ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng ngă khua, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kiăng ƀơ̆ng huă ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña ih biă đơi ah. Tui ih ƀuh tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang ta, tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu ră ruai, ih hiư̆m ƀai lĕ ră anai, ñu rŭng hă, ƀôdah ñu mơak mơ̆ hă? Tơlơi kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn, lĕ anŭn bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Lĕ anŭn tar ƀar lŏn ala, wơ̆t met wa khua mơduôn čar Mi čar Prang ai. Čang mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt anŭn, tơlơi wơ̆t tơlơi rŭng răng, wơ̆t plơi pla dih. Tơlơi ƀu hmâo đăp năng ôh. Lu tơlơi tlih tlan, tơlơi ruă tơnap yơh. Yuan klin tơlơi anŭn rŭng răng yua kơ tơlơi ta đuaĭ, đuaĭ anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kơ ta čuăt lĕ nao, ta čuăt ƀuh nao. Ta thâo mơ̆ tơm đuaĭ hyu yơh anai lah. Tơlơi lŏn lơnge tơlơi mơak anŭn ta ƀing kâo kơ nao lơgơi anŭn ñu anai brơi ƀơ̆ng huă kơ arăng anai hŏp tak. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ta mĭn ta ƀuh. Ƀiă lĕ hĭ anai lĕ, tơdet đuaĭ mơ̆ hŏ, tha đuaĭ mơ̆ hŏ, duôn đuaĭ mơ̆ hŏ, đuaĭ abih, anŭn đuaĭ. Tơl ta mơ̆ Yuan anai, mơ̆ arăng pơđuaĭ. Tơlơi lŏn lơnge tơlơi mơak anŭn hma ta, pơk ta, sang ta, ta dŏ yơh, hĭ. Lŏn ta lĕ hma ta. Anŭn yơh. Lĕ anŭn met wa khua mơduôn đa plơi pla ƀôn sang ta ăt rơkai mơ̆. Mơ̆ng đưm đă mơi ngă, mơi khĭn, mơi tŭk lŏn tơpơngơ dih. Yuan ñu mơ̆ huĭ, ñu kơđư bĕ. Pơ lĕ, tơ tơlơi rai bi ƀing met wa khua mơduôn ƀing đa mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap, mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi jum gŏp anŭn. Arăng đa đuaĭ čơlah čơlap anŭn, Yuan ƀu huĭ dơ̆ng tah. Ƀu huĭ anŭn anai, anai ñu rŭng răng, rŭng răng anŭn. Ƀuh đa, ƀuh ayŏng đa, ƀuh adơi đa, ƀuh amĭ đa, ƀuh met đa, ƀuh lu mơta yơh. Pơ anai ƀu huĭ abih kơ Yuan. Ta thâo krăn ta hlơi ta pô, hlơi ta jing. Ta mơnuih pô lŏn anŭn đa Yuan anai mơ̆ mrŏm huĭ kơ Yuan. Anŭn, anŭn tơlơi lĕ anŭn mơ̆ Yuan găl pơtôt tơlơi anŭn, tui Yuan, tui Yuan anŭn mơ̆. Lŏn sat tui Yuan mă mơ̆. Mă abih yơh, đăm lĕ kơ lŏn anŭn dŏ tơ, lŏn sat mơ̆ pơsua mơ̆. Yuan lŏn sat ƀôn mơi, ƀôn du anŭn. Ƀôn mơi. Pô anŭn ta hmâo lŏn dơr dơ̆ng. Hmâo lŏn dơr. Ƀai anŭn anŭn Yuan ngă. Anai abih bang đa anŭn ƀuh amĭ, ƀuh ama, ƀuh ayŏng adơi, ƀuh ană mơ̆n. Ƀu dua tlâo dơ̆ng. Đa ƀing met wa, đa adơi mơ̆n ƀôn sang, đa truh čar Mi čar Prang. Ta ƀu hmâo anŏ tơlơi kwưh, ƀu hmâo tơlơi rơkâo. Ta đuaĭ yua kơ anŭn, ta kwưh ƀơi arăng, arăng thâo. Ta ƀu kwưh ƀơi rơkâo anŭn hlơi ta thâo kơ ta. Anŭn tơlơi anŭn kâo dŏ mĭn, sem. Wơ̆t tơlơi ta lĕ dơ̆ng, tơlơi ta kwưh ta rơkâo anai, tơlơi ta lĕ dơ̆ng, lĕ ta thâo, lĕ ta rơgơi. Anŭn pơlĕ wĭt kơ ta dơ̆ng. Samơ̆ abih bang bruă yua kơ ta ƀuh tơlơi tlih tlan, tơlơi ruă tơnap, ta kwưh ta rơkâo. Ta kwưh rơkâo anŭn lĕ, yua tơlơi rơkâo pơblah pơdjai arăng ôh. Rơkâo brơi kơ arăng mơkra mơjing brơi. Ta lŏn hma ih djuh ta, ta wĭt ta dŏ. Pơk sang ta hma ta, ta dŏ ta ngă. Anai yua arăng trŭn anai mrâo ngă tơjuă mă plah mă lŏn hma ih djuh ta. Ngă hma krư̆ mơ̆. Lĕ, pơ lĕ đaŏ Ơi Adai anŭn, ta đaŏ Ơi Adai ta, ană Đêga đaŏ Ơi Adai. Ñu lĕ chống nhà nước ñu lĕ. Pơ lĕ krư̆ hĭ ƀing đaŏ kơ. Pơ lĕ ƀing ngă hma dơ̆ng lĕ, mă krư̆ dơ̆ng mơ̆. Ih mĭn, anŭn ngă hma lĕ chống dơ̆ng anŭn hă. Ĕp tơlơi anŭn. Lĕ đaŏ anai yua lĕ chống ñu. Đaŏ lĕ chống ñu, ñu lĕ. Pơ đĭ dih ƀu klŏng lĕ anai, huĭ lĕ dih dŏp, huĭ lĕ dih ƀơ̆m jrŏp ƀơ̆m ta. Pơ lĕ ƀing kơ ngă hma lĕ, mă krư̆ ƀu ĕp ĕp. Ngă hma kiăng kơ mdrŏng kiăng ƀơ̆ng huă. Čang mơ̆ čem jip tip tơjan. Ƀơ̆ng thuê ñu anŭn. Kiăng mơ̆ ăt mă mơ̆, ăt krư̆ mơ̆, ĕp lăng hĭ anai. Yua ayŏng adơi kâo. Ĕp lăng kơ hma anŭn đa. Hma anŭn kơ anŭn jah mơtai keng ruh mơ̆ lĕ năm sao sao sao. Tơlơi anŭn jing ngă. Mdĕč mdar Yuan. Ƀlŏr bĕ Yuan ƀu. Abih bang bruă tui kâo mĭn lĕ, lĕ Ơi Adai mơ̆ tơlơi kih kal mơ̆ tơlơi anŭn kâo ƀu lui, kâo ƀu tui ƀu kua. Kâo lĕ mơ̆ yơh kâo lĕ 10 năm cũng chưa muộn, 20 năm vẫn trả thù. Đối với kâo anŭn. Tơdah ñu dŏ ƀăng ƀôn ta, tơdah ñu ƀu plih mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu ƀu plih. Kâo lĕ sẵn sàng mơ̆. Tơlơi anai, kâo mơ̆ng dŏ hơdip anai, kâo dŏ tui hmâo tơlơi pơmĭn, tơ kâo djai hmâo tơlơi pơmĭn anŭn. Yơh lah. Kâo ih lĕ Ơi Adai kâo hmâo tơlơi pơmĭn, kâo nao, kâo čang pơmĭn, kâo čang ngă. Sĭt kâo djai anŭn, ih lĕ Ơi Adai, Ơi Adai hmư̆ ta. Anŭn yơh. Djai lĕ, anai Ơi Adai kơ ta hmư̆ ta. Mơ̆ng ta hơdip anai ta djai ngă. Yơh Israel anŭn lah, arăng tơ arăng anai blah ñu, čar ñu. Ñu năm ta, ih lĕ Ơi Adai ñu năm ta. Anŭn yơh. Anŭn Ơi Adai hơdip anŭn. Yơh lĕ abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Ta kơnang Ơi Adai yơh, ta đaŏ Ơi Adai. Pran jua ta kơnang Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai, ta nao, ta kwưh, ta rơkâo. Anŭn yơh. Anai Yang Yêsu ñu laĭ. Ñu laĭ anŭn, hlơi kwưh či hmâo, rơkâo či ƀuh ñu laĭ. Khŏm lăng či pŏk brơi. Ta lĕ arăng ngă čăm ta pi pi lĕ. Tluh hĭ wơ̆t mơ̆ laih mơ̆ sang krư̆ anŭn. Mơ̆ hĭ arăng dơ̆ng mơ̆, lĕ put arăng dơ̆ng mơ̆, lĕ tơlơi plư arăng dơ̆ng mơ̆. Anŭn yơh. Pô hlơi ta pô lĕ. Ta dŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka mơ̆ Yuan trŭn lŏn ala tơnăn anŭn. Ta hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi, hmâo quyền. Tơ ta dŏ hrơi čar Thái anai. Tơ hmâo lŏn lĕ ngă tơlơi mơak. Thái kơ djŏp pô hrơi brơi ƀơ̆ng huă. Djŏp pô hrơi anŭn rơngiă bruă ƀơi anai. Tơm kơnuk kơna kơ hmâo quyền. Thâo lŏn pô mơnuih pô lŏn kơ, pô lŏn ala kơ. Anŭn kâo ƀuh kâo. Anŭn yơh. Ta anai lĕ, ñu čơdơ̆ng miền Bắc tơm trŭn kơ ta lĕ. Ñu soh quyền lĕ lŏn nhà nước. Lŏn Ơi Adai kơ hrŏm jing. Nhà nước kơ tơlơi mơ̆ tơ hiu quản lý. Tơlơi thâo xây dựng, thâo čem rông anŭn, ană plơi pla kơ ta anŭn, anŭn lĕ anŭn mơ̆ng plơi pla ai. Anŭn kơ truh ƀơi nhà nước. Anŭn nhà nước, anŭn anŭn. Lĕ ƀing nhà nước, ƀing công an. Công an dŏ pơ xã anŭn ngă hră kơ ƀôn sang hă. Pơ anai công an tơlơi lui hĭ ƀơi xã dơ̆ng, hiu kăp ƀơi tơlơi dơ̆ng. Tơ ƀôn sang sĕ ñu, hơi đa sĕ ngă. Ƀơi tơlơi kơ ƀing bộ đội, kơ ƀơi tơlơi. Ƀơi biên giới kơ. Ƀơi biên giới kơ. Wơ̆t kiểm lâm anai hơi lĕ hiu bảo vệ rừng. Ƀơ̆ng kơyâo thâo, mă kơyâo thâo. Anai công an tơ yơh, hiu dơ̆ng, hiu mă ƀôn sang ƀah hma, ngă čah hma anai dih. Ĕp tơlơi ñu hiu ngă. Anai kơ ta yơh anŭn ri lu lu jơ̆ng tơ ta čuăt pơai, yơh jơ̆ng thanh tơ lĕ. Lu lu ñu lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo ơi. Thua trần này sang trần khác ƀuh. Anŭn yơh. Ñu lĕ, thua lĕ ñu lĕ nẻo anai, hă lĕ hăng ta arăng pha lăng sĕ ngă kơ ñu. Ñu ngă lŏn hma tơ yơh, ngă lŏn ƀôn sang. Mă dih ƀôn sang ƀơi lŏn dơ̆ng yơh. Ƀing čơkăn ñu mă anŭn. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆ tơlơi soh lĕ ƀôn sang. Đa, nư đa, đa kon lĕ anŭn, lĕ kơ biển số. Nư mơ̆ biển số lĕ, lĕ bằng lái. Mơ̆ bằng lái anai. Lŏp pih. Lĕ lŏp pih. Yơh mă mơ̆ kâo kơ, mă ană kâo kơ lĕ yua kơ lŏp. Anai kơ thâo yua kơ lŏp. Abih tơnai yơh. Kâo ƀuh anŭn lĕ anŭn. Yang anai arăng lĕ tơ yang sat. Yuan anai yang sat anŭn. Yua lĕ. Čăm ƀing ta anŭn. Abih bang ta ƀu thâo krăn ôh. Anai tơguan Ơi Adai, Ơi Adai brơi lĕ ih čar. Ơi Adai brơi lĕ lŏn ala. Ơi Adai brơi lĕ. Ơi Adai đu mơ̆ đu anŭn kơ bơjan anŭn ta, ta ngă yơh ta ƀu ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Tŭ plư ta thâo tŭ khan, kơ ƀu ƀơ̆ng tơgơi Ơi Adai plĕ run pi kơ soi. Anŭn ta đaŏ, đaŏ ăt kai mơ̆. Kơnang Ơi Adai, Ơi Adai, Ơi Adai kơ ngă. Ơi Adai kơ đăm kơ ngă anai nao kơ ta, mơ̆ng đưm đă kơ hrŏm jing brơi lĕ. Kơ brơi lĕ mơnuih hĕ. Kơ brơi lĕ mơnuih, brơi lĕ lŏn ala, brơi lĕ ih čar. Brơi lĕ mơjeh. Brơi mơjeh anai ih dŏ jĕ anai mơjeh kơ ƀŏk thŭng kơ dŏ anai ƀŏk thŭng kơ mơjeh kơ. Anŭn yơh. Đai đai kơ thâo čăt mơ̆. Lah. Tơ rơjan đe rah ta anai pla anai pô kơ tơlơi bruă ngă ta. Anai kiăng pla đa, kơn yơh. Kiăng pla kơ tơguan. Anai kâo lĕ abih bang mơ̆n. Ƀiă mơ̆ ƀuh jam ôh, yua tơlơi, ta thâo ta lơgơi ôh, tơlơi anai abih bang ƀing ta mơ̆ sa pran jua, dih đĭ. Lăng wĭt ană plơi pla ƀôn sang, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ tơnap. Yuan dŏ plah mă, ngă mă lŏn ala. Anŭn yơh. Čăm ƀing ta. Anŭn kâo anŭn ƀing kơ lơgơi kơhnâo kơ anŭn kơ mơkra. Ơi Adai kơ dŏ tơm ƀing lơgơi kơhnâo dih. Anŭn yơh. Ƀing bruă dih. Anŭn Ơi Adai kơ dŏ tơm. Ơi Adai kơ ta ih lĕ Ơi Adai, ta ƀuh tơlơi khăp, tơlơi pap ta, tơlơi gum gôp, tơlơi čuh lŏm ta đah rai anŭn. Ơi Adai kơ ƀuh yơh, đah ôh, thâo khăp, thâo pap yơh, tơlơi ñu hơi. Anŭn Ơi Adai kơ nŏng krap. Ơi Adai anai dŏ tơm pô tơgơi kơhnâo anŭn. Ƀing drŏng sah anŭn, ƀing tông tao anŭn. Anŭn yơh. Ƀing tông tao anŭn kơ anai kơ ƀuh mơ̆. Tar ƀar anŭn lŏn ala ƀuh mơ̆ lah Yuan tơjuă ta lah. Tar ƀar lŏn ala arăng ƀuh mơ̆. Yuan plah mă lŏn. Lĕ ƀu thâo thâo abih bang lĕ. Ta dŏ čar anai čar adih arăng thâo abih lah. Tui kâo dŏ mĭn dŏ ƀuh anai, lĕ ƀu mơ̆ Mi mơ̆ Prang ta djai čih lĕ lah. Ƀu mơ̆ UN Liên Hiệp Quốc anai lah. Hlơi kiăng djru ta anai. Hlơi kiăng djru ta. Anŭn ta dŏ pơ anai, anŭn tơlơi kâo mĭn, kơ tui hăng tơlơi kâo mơ̆ hră pơhiăp ñu lĕ. Ñu lĕ mơ̆ čang mdrŏng čang anŭn, jăm anŭn ƀơ̆ng huă rĕp tĭm hrơi. Lah hĭ anai, anŭn ƀơ̆ng huă, jăm hrơi. Ta či ngă bruă mơ̆n dih. Tui kâo dŏ mĭn kơ sem čơkŏn hă. Anai tơlơi ta đaŏ Ơi Adai anai kơnang kơ Ơi Adai yơh. Anai kơ thâo plĕ rơbĭ kơ sai ƀơ̆ng tơgơi lĕ. Jơ̆ arăng khăn tŏ lah anŭn lĕ ƀơ̆ng pơram eo, ƀơ̆ng lĕ ƀơ̆ng. Lĕ anŭn đih tơha đeo yơh. Tơha kơ ƀơ̆ng. Pơhra lĕ ƀĭ ƀơ̆ng tơgơi ƀơ̆ng. Anŭn kơ arăng pơhmô tơ anŭn. Kơ Yuan klin anai lah dŏ kăp ƀôn sang ta Thái Lan lah. Ƀuh Jrai tăng čret, ču plĕ, čiek pơprah. Tơ kơ ao ñu. Anŭn lah thâo lah lah. Anŭn kâo ƀuh, anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa. Ta, đăm kah anăm phe djai, đăm kah anăm phe ƀuh. Nao ngă wai hơrăt lăm. Abih bang ayŏng adơi kâo, pô anŭn kâo ƀuh, pô anŭn kâo ƀuh, pô anŭn kâo, pô anŭn kâo. Anŭn ta hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap. Lăng wai bruă ƀing ta, khăp bruă ƀing ta. Lĕ ƀing arăng Tơ ta dŏ anai arăng ƀu čang kơ ta anŭn mơ̆n ta dŏ trŭm mơnŭk anai. Ơ lah. Trŭm anai. Arăng ta djai sui lĕ yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo ƀuh dua. Yang tơ met wa. Kâo arăng ƀuh lŏ arăng yap, čang kơ hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, čang wĭt nao plơi pla ƀôn sang. Ta lĕ tơm hmâo lŏn lơngê, tơm ak, ta čang đuaĭ yơh lah. Anŭn yơh. Tơlơi ƀing gơ̆ kơhnâo anŭn mơ̆n gơ̆ yơh brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi yơh hợp tác. Ta ƀôn lŏn ala ta wĭt wơ̆t sang, ta wĭt lĕ rông mơnŭ đai, yơh wĭt lĕ rap lĕ tơnah kuih prŏ đai lĕ. Ơ lah. Đơ kiăng. Anŭn anai mơ̆ng anai dŏ ayŏng adơi kơmơi yơh lĕ met wa ah, anai giăm či mông laih dŏ 1 mơnit mơi mơdah. Tơlơi yơh lĕ mlung hlâo lĕ mơi kiăng pơjăp kơ ană ƀôn sang. Anăm lĕ luh kơ tơlơi Yuan plư ôh. Laih dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta, brơi ta thâo pơrnôm, brơi thâo pơgop. Dŏ pơ Mi, ta pơgop pơ Mi, dŏ pơ Thái, kơ pơgop pơ Thái. Yua kơ kơ anŭn tui ñit ñu hă anai lŏn čar tơpơngư ta ih. Dŏ hăng Yuan anai ñu pă. Ñu iâu, ñu mơi ta lĕ đa mơi ƀah đôč. Ñu iâu mơi ƀăng miệng, ƀing ih anăm nao ôh. Tơdah ñu mơi hmâo hră ta mơ̆n, ƀing ih anăm brơi ôh nao hă čô. Sang ih mia čô, khŏm nao mia čô mơ̆n, kiăng tui. Dah ñu kiăng mă, mă abih, dah ñu kiăng krư̆, krư̆ abih. Hă čô, hma hă čô arăng mă pơsua lŏn brơi abih plơi trŭn anai bĕ. Anŭn kah ta hmâo tơlơi rơnŭk anai, anai arăng tŭ mă bruă kơ ta lĕ dah. Anŭn ană ƀôn sang ta čang rơmang prŏng ră anai. Arăng lĕ mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn ih. Yua hlŏm nong ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn. Hlŏm nong hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n. Yua sa drơi lĕ mơ̆ng kĕ ƀơ̆ng drơi krŭ ih. Lĕ pơlhŏng krŭ dŏ dlăng ih. Anai abih krŭ anŭn pơm čruh lah yơh, tui deh. Tui đuaĭ mơ̆n lah. Ơ lah. Ta dlăng, yua ta dlăng dŏng wơ̆t anŭn lah. Anai mơnuih ta hrăm mơnuih ta. Pơ ñu mơnuih anŭn, ta mơnuih anŭn. Huĭ kơ lĕ. Tơm huĭ. Anai, tơlơi hŏng rơnŭk arăng brơi mơ̆ng đơm, tơlơi anai Ơi Adai đuaĭ taih mơ̆ng ta ih. Yơh. Lĕ pơnah prang kơ djŏp, lĕ suai prang, prang đĕ drah mơ̆n. Yuan đĕ drah mơ̆n lah, ta ngă lĕ kơ Yuan, yơh. Lơ 11 arăng pơnah. Yuan djai lah. Ngă anŭn lah. Anŭn yơh. Anŭn lah kâo ƀing kâo mĭn kâo lah. Anai Yuan brơi mă ngŏk brơi rah rah anai krao wĭt ƀôn sang lah tơl yơh. Ngă bruă ta ƀlĕ. Hơlĭt ih pai hŏk yơh. Ngă bruă ta ƀlĕ, hik hik ta. Plĕ arăng ƀing ƀu khĭn. Yuan tŭ ni ta mơ̆n ngă hĭ đu mê, đu mê ta mơ̆n tŏh kơ ta ta mơ̆n ta kret mơ̆n. Ơ lah. Črê ta hiăp lah đu mê ôh mĭn ñu kiăng koh ta yơh. Kiăng anŭn ñu yơh kơ lui thun kiăng abih thun abih blan ta yơh. Kiăng pơdjai, yua lĕ brưh mơhiă. Pơ Yuan anŭn čơnai đơ čet anŭn lĕ. Yă, yă, anŭn ta yơh. Yua anŭn met wa, ƀu djơ̆ mơi ƀuah tơ ih ôh, mơi ƀuah kơ blơi mă bruă kơ ƀing phung roh anŭn. Brơi ñu thâo krăn kơ ñu pô lơi. Anŭn mông anai hlâo čih mông kâo khăp pap abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang mơguah anai lĕ jing 6 mông mơguah mơi mơdah tơ ayŏng adơi kơmơi anai, kiăng yơh lĕ kơ ană ƀôn sang sem lăng, mơ̆ng anai pơanăp hmâo tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, bơni abih bang.